Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon ia video-na rimchaksoa, ripengrang, ia atamni bakoba adita ma·manti koborrangko poraie on·atenga. Meghalaya a·dokni Shillong Skotong songjinmao skanggipa Airtel 5G network-ko launch ka·angaha inenba uiataha. Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma batanggipa mija Sonibar salni bako Shillong Skotong songjinmao 5G network service-ko oprake on·angaha inenba uiataha. Koborna uiatani gitade Shillong Skotong songjinmao da·o ia 5G network-rangko Laitumkhrah, Lapalang, Nongrah, Governor House, Lumoba, Jaiaw Laitlyngkot, Finnish Colony, Laban Red Cross, Mawphad Riat, Soklur ia biaprang aro gipin gipin biaprango da·o 5G network-ko jakkalangna gita man·gen inenba uiatanirangkoba nikna gita man·angaha. Turani MP Agatha Nongal Bibrao rikgipa RCC dolongko oprake on·angaha inenba koborrangko paragataha. Tura songjinmani MP Agatha K Sangma, South Garo Hills a·jani Nongal Bibra songo gitalgipa RCC Girder Bridge, 145.38 meters ong·e ro·gipa dolongko nokdong ga·e on·angaha inenba uiataha. Koborrango paragatani gitade, ru·uta sal somoirangna matchochipgija donggipa dolongko chu·sokate on·ahanina, ua uni kusi ong·ani aro mitelpilani kattarangko manderangna aganangaha inenba uiataha. Uni aganani gitade gipin party-rang sorkariko chalaienggiparangde uamangni term bon·aonan 700 kilometer rama sorokkosan tarie chu·sokatna gita man·aia. Indiba MDA sorkari bilsi 5-ni gisepon 2234 kilometer ro·gipa rama sorokrangko tarie on·na gita man·skaaha ine ua aganangaha. Gipinrang bilsi 20 ong·pilahaoba chu·sokatna man·jawachim. Indiba MDA sorkari ia bilsi 5-ni gisepon ia pilakkon dakna gita man·aha ine ua aganaha. Ia rama sorokrangko tarianichi Skotong songjinmaona re·a-doani bang·bata songdong a·chakgipa manderangnan dakchakanirangko on·enga ineba ua agandapangaha. Ia dolongko nokdong ga·e on·an baksanaba ua District Development Coordination aro Monitoring Committee, DISHA-ni tom·anio Baghmara DC Office District Resource Center-o dilaniko dake, uni ja·mano central scheme-rang, jerangan dingtang dingtang department-rangni gita kamko ka·e matchotahachim, uarangkoba nipilanirangko dakangaha inenba uiataha. Minggipin koborko an·ching joljol knaerangkuna. Russia aro Ukraine-ni dakgrikaniko nigenchim ong·ode da·al sal baksa, sal 326 ga·dapaha inenba uiataniko nikna gita man·soenga. Indake ong·engon Russia-rang Ukraine-ni Dnipro a·jako bang·en missile-rangko goenba sak 14 civilian manderangko so·otaiaha inenba koborrango paragataha. Batanggipa mija Sonibar salni bako Russia Eastern Central City Dnipro biapko bang·en missile-rangko goaha. Jeon sak 14 manderang sina gita nangaha aro sak 64 manderang namen sagnatbeanirangko man·tokaha inenba koborrango segrataha. Ukraine-ni gita koboro see paragataniko nigenchim ong·ode, Russia-rang batanggipa mijal Sonibar salni bako Dnipro a·jaona rong gittam air raid ka·aha, aro unbaksanaba rong 57 missile attack ka·aha, aro rong 69 bilakbegipa rocket salvo system-rangko bang·en goaha inenba uiataha. Jeni a·selan bang·a Dniproni apartment building-rang noksto ong·atanirangko man·tokaha inenba uiataha. Koborrango paragatani gitade ia a·sel ong·a obostani ja·man sandigrikgipa dol ba naljokgipa dolrang ia biapona re·ange manderangko naljokatanirangko dakatengon, koborrango paragataniko nigenchim ong·ode da·o sianggipa manderangko segatani sak 21-ona kingking ga·dabangskaaha inenba paragataha. Aro ia bom goanio saknako man·gipa manderang sak 73-ona kingking gapangaha inenba koborrango segate paragataniko nikna gita man·soaha. Andake ia atamni koborrang minggittam kobor mamungko na·simangna ra·baaha, minggimin kobor an·ching ma·manti koborrangko kandik kandike knaerangtaina. Nisoanina knasoanina sakantikon mitela.